Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t yɛn nɛy diaal kɔn ci ben. Ɣän cia rɛ message dan. Kä question ɛmɔ bi rɔɔdu thiec. Ji̱n kärɔadu. Mi ji̱ ram mi ci mɔ member of Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ku la ɣöö ji̱n member already, ku ɣöö ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r anyway. Ɛ kua ɣöö dɔ̱ŋ gua̱a̱ lat kɛ nyinkiɛn thi̱n. Dɔ̱ ci te thi̱n. Kä Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl group. Ɣän i̱ share message dan, pan ca duŋdä ben nyuɔ̱n. Ca duŋdä ben nyuɔ̱n ɛ ɣöö pan ci telephone cu ben leth. Ɛn jɛ ɛnɔ ɣän bia ca ni ko̱ telephone. Kɔla ɣöö bɛ yio̱k kɔn thupä nɛmɛ cä kɔk ɛ telephone mi jadid ɛn kula nɛmɛ. Kɛ ɣöö la ta̱a̱ kä, kɛ ɣöö la kuakä charge almost 24 hour a day. Tämɛ telephone kä cikɛ jiäk kɛn diaal. Ni jɛn ruac ɛ cä lat pan ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɣöö kuakä la kua attack. Cä nyɔk bɛ̈k diɛw ɛ jɛ. I don't think ɣöö i̱ ɣöö la kuakä kua telephone attack dɔ̱ŋ ɣöö telephone kä la kɛn a tekɛ charger all the time. Ala ɣöö tämɛ ci lakɛ cua mal leth kɛ ɣöö tekɛ kɛ charge 24/7. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn la mal rɔ̱diɛn gäkä. Ɛ ɣän i̱ ku message dan kuɛ share. Ciɛ mɛn ŋäc yɛn ɛ kä ca gɔ̱r kä social media. Kɛl ɛ kɔ dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ in case mi ji̱ ram ken wä kä social media yet. Nɛ kɔn tekɛ ko̱r kui̱ wee ben tiwä. Ca kɛm duŋ kɛm cual mɔ kɛm a i̱ wee. Ca attack. Ca attack kɛn ja̱a̱ŋ ti cual kɛ rɔ̱diɛn kumɛ tɔ. Ca attack kɛn kä ca rɔ̱diɛn mat. Kɛ dam three. Ca gar a i̱ wee. Ca kɛ attack ni wä run ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Kanɛ ŋa̱c ɣöö cɛ kulɛ pek wi̱ni. Ɛn jɛ nɔ nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kä ben tiw. Ci mëë pay rɔɔdɛ lät gua̱a̱mɛ kä Mathiaŋ. Nɛmɛ yɛn gaat Nuääri jɛn kual ŋi̱ni jɛ ɣöö ɛn ɛ cual kumɛ mɛ cɔɔr rɔɔdɛ kumɛ mɛ. Ala ja̱ŋ di a rɔɔdiɛn dol ti. Ɣöö tekɛ ko̱r kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kuɛl ɛ guiy bɛ. Wä bä luny kä gat Juba, ɛn kɔn gat Juba ken ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tɛ riet mi ci wur mi cɔal i̱ Weth May lar. Ɛn a ci na dee te ko̱o̱r. In Nuääri ŋu nhɔkɛ ni ko̱o̱rä. Ɛn tämɛ, ɛn gat a ɣöö tekɛ ni nyuuri ni gua̱a̱thdiɛn kɛ ɣöö kua̱rkiɛn kɛn diaal yakä yɛn kakä Jubɛ. Bi ram mi ciek kɛ Weth May biɛ kulɛ thiec. Ɛmɛ wa yɔ̱ni kä mac ɛ tekɛ ni kä border bä ca rɔ wi̱i̱ a woc kui̱ ŋa̱t ɛm kui̱ South Sudan. Ɛn ɛ kualɛ wä yɔ̱ni kä mac ɛ. Kuakä lɛ yɔ̱a̱t mac. Ala duŋ ukä. Kuec wee Nuääri nhɔkɛ ni ko̱r ini. Kɛ Nuääri nhɔkɛ ko̱r tɔ kiɛ kɛ Nuääri la wa dɛm ni kɛ tɔ cie ɛn tämɛ SPLM-IO. Although ciɛ nɛ member kä kɛ, one of the strategy which is wrong strategy, min kua use kɛn, kua use ni mi cuali defend. A wee ba kɛ la kɔn attack first and then ba rɔ̱diɛn kulɛ wä defend. Ji̱n ɛ ji̱n military, ŋäc yɛn ɛmɔ wee ciɛ good strategy. Min wa kɛ attack kɛ. A walɛ kä Bentiu kä run bia bä wee Nuääri i̱ nhɔakɛ ko̱r ɛ duŋ ukä. Kuɛ mi luɔc ɛ riet ɛmɔ. Kuɛ cieŋ ɛ nyinkun kɔn la wi̱i̱ ala luaak Kuɔth bä cia lat gɔaa te kumɛ thi̱n. Kuɛ dual yɛn ŋi̱i̱c ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ wa ji̱ a SPLM-IO mi wakä attack kä Bentiu walɛ ɛ lemu. Ɛn i̱ wee gaat Nuääri. Min kualɛ use ja̱ŋ ɛn tämɛ. Mi kualɛ support. Kuɛ nɛy ti tekɛ ni dɔɔr mi kualɛ wa tɛŋ ni kɛɛl ɛŋu kä Bentiu ya ba̱ny yɛ. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Riɛk ɛmɛ bi Nuääri bikɛ ben raar thi̱n. Ɛ cäŋ bia rɔ̱dun la̱th thi̱n yɛn gaat Nuääri kɔn cɔl yɛn rɔ̱dun i̱ tɛkɛ kumɛ. Mi kuɛ support bi gaat Nuääri tin cia lɔ rɛy riɛk kɛn ɛmɛ bikɛ ben raar rɛy riɛk kɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö riɛk mi la̱t kɛ tëët. Ciɛ yɛn Nuääri ɛn ko̱r ja̱a̱n thi̱n ɛn thɔŋä. Kɛ ɣöö gööl duŋ ja̱a̱ni a puc. Ca lar kɔn clearly. A ɣöö Nuäär ba number ba reduce by all means, by all means necessary. Ɛ goal number one nɔmɔ. Goal number two, a ɣöö kɛn area ni tin gɔw diaal. Mi ca tekɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi te thi̱n ba ŋä juɔc raar thi̱n in diaal. Min ku ko̱r in nööŋ kä Bentiu walɛ. Kä bä ko̱r kä Nathɛr ni kä jɛn ɣän tɔ kä Lɔŋ Cukɛ. Ci mëë ca lar ɛŋɔɔk a ɣöö ɛn kui̱ yiër ɛmɛ kɛɛliw ɛn tämɛ. Ɛ jɛn la gööl kä kɛ. Ɛn kui̱ yiër kɛɛliw ɛ jɛn la gööl kä ŋɔɔk a ɣöö tɛm bɛ bi yuan ni rɛy Gaa-jaak ni gua̱a̱mɛ ni keny nak ɛ buny. Kɛn ŋɔɔk ɣöö ba dhil naŋ by all means. Ɛ jɛn gööl duŋ ja̱a̱n inɔ mɔ. Min kualɛ kui̱c ɛn ɛ ti ciek ɛ jiɛm ɛ ɣööth ma̱a̱cni. Kɛnɛ gaar diaal ɛ kɔn te kɛɛl ɛ kɛ. But I have a good news for you. Ɛn tämɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tin thuk yɛn kä, tɛm mi gɔaa mi a bi tuɔɔk ni. Ciɛ yɛn gaar kɔn in te kui̱ kumɛ. Ɛn ciötdun ɛ wä bɛ thuɔɔk kɛ yɛn tämɛ dɔ̱ŋ jak kui̱ yɛn inɛ. A bi raan te baŋ ni kä ɣöö dɔ̱ŋ mi tɛk kɛ gar gua̱n mi ŋot kɛɛl kɛ Nuääri. Mɛ la nɛɛnɛ thok duël mi ci rɔ thuɔɔk thi̱n ɔ. A jɛn thokdun ɛn ɛmɔ ɛn tämɛ. Kä wec Nuäärä bɛ ŋot kɛ wä. Ci mi la lar kɛ jɛ Nuäärä nation. Nuäärä nation. Cia bi thuk. Bikɛ li̱w puc. Bikɛ cuc ci mɛ cuc kɛ mɔ. Ba Nuäärä nation. The only person mi bi thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ba cɔl i̱ Nuäär kɛ yɛn. Min kual lar ɣöö I have a good news for you. Ci jiɛm ɛ ɣöö ma yɛ ruac pɛn ni te ɣɔk ɣöö ɛ i̱ Nuääri dee tënɛ ɛn tämɛ ba ɛn pee wur mi cual i̱ Ma̱a̱ Ŋuuth. Ɛ bi gɔɔy da ɣöö tɛk ɛ gat mi dɔ̱diɛn. Cɛ nia̱a̱c ɛn tämɛ rɛy Nuääri. Kuɔ̱m in nhiam gaatku diaal yi jaak kuän kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛl mi ken yɛn understand ɛn tämɛ yɛn ɛ record tekɛ Jubɛ. Either ci gaatku ci jaak kuän kɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ naŋ do̱r. Bi yo̱o̱ riaw dɔɔr in thɔŋɔ ɛ Nuäär bɛ thuɔ̱k kɛ ji̱ in tämɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi la guɛy ɛ ɣöö ken yɛn ɛ luäŋ kɛ calculate. Ɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun ɛn ciöt mi cual ɛ Nuäär ɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k kɛ generation kɛ puɔ̱nydu puɔ̱nydu. Tɛ riwdun ken understand. Kä jɛn tuɔɔk in tämɛ. Ca kɔ bi lar ɣöö luthɛ duŋ Nuääri. Yes, luthɛ duŋ Nuääri. Kɛ ɣöö gaat kɔn tin da̱a̱ bi. A kɛn dee la wec Nuäärä run. But kamɛ nan ji̱l ti kɛ choice. Choice cia cuth ɣöö bia ja̱ŋ bia defend. Bia rol ja̱a̱ni bia kuay. Bi rol ja̱a̱ni bɛ peace. Bia rol Nuäärä bia destroy. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ba wee i̱ ŋak i̱ wazir, ɛ i̱ ŋak i̱ ɛ honorable. But mi kuɛl ɛ kui̱c, cia dhɔr Nuääri cia bi luäŋ ɛ destroy. Ŋäc yɛn ɛ ram bia destroy ɛ future run. Ɛ future run. Kuɔn tämɛ future gualu bɛ thuɔ̱k kɛ ji̱. Bɛ thuɔ̱k kɛ ji̱ gaat kurun mi la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la gaŋ kɛ kɛ. Ci mëëdan mëë la kuany kɛ Nuääri ɣä kɔn mi ca liŋ i̱ gaŋ ɛŋä. Bi na wä ni ro̱o̱l ba wä yes gar ɛmɛ gar ŋa̱ŋ ŋa̱ mëëdan. Ku gua̱n la lɛl ɛn ɛmɛnɛ la lɛl ɛn ɛmɛnɛ mëëdan. Kɛn gaatkun ɛ ti yɛn ɛ ti kuɛl ɛ neni naath ti ba kulɛ wä cɔl di̱i̱run. Kuɛ yɛn cia diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Duŋ mi diak ŋi̱i̱c raan ɛ ɣöö nɛnɛ gari. Ɣän cual ɣän ri ga̱a̱c ko̱k. Ɣän gat ko̱k dia̱ŋ rɛy Nuäärä mi naan. Rɛy lɔɔkä. Ɣän jiɛm i̱ ɣööth ma̱y dhɔr nan kä Wulaŋ. Ɣän wur mi cual i̱ lo̱l gat kuɔth rɛy cieŋ ɛ ja̱a̱ni. Ɣän ŋa wanɛ mɛnɛ. Dee raan i̱ car ɣöö kɛn ti la̱t ɛ ti kɛn gaat kä bi wä ti ni run. Kuɛ run ɛmɛ ciɛ run ɛ walɛ. Ciɛ run ɛ walɛ ɛ dɔ̱ŋ ca min lätdi ca bi ŋa̱c. Ɛ rol ɛ te kɔn thi̱n ɛ walɛ. Ba lɔ ŋa̱c ɣöö ɛ wur mi cual i̱ James Ɣööth Ma̱a̱c ɛmɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba Nathɛr ba pälɛ. Ɛ riet ɛ ran ɛ cɛ lar kä Clubhouse. Mëë ca thiec ji̱n. Ɛ mal ɛ tɔt ɛ gɛŋ gɛŋ mɛ te kä Jubɛ. Yɛn gaari nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te kui̱ kumɛ. Ɛŋu cia support ɛ gaari? Bi lia̱a̱ te rɛy dhɔaar bɛ thil. Cu jiɛm i̱ ɣöl mac cuɛ lar ɣöö. Cuɛ lar ɣöö ɛn nuɔ̱ɔ̱r mi ca mi ci rɛ luak. Luak mi ca muuni. Ca kulɛ moc kɛ juɔc. As long as Riek Machar tekä. Ɛ luak mɔ bi nɛ yut bi nɛ yɔn ni piny. Cäŋ ni juɔc kɛl yɛ bi dɔɔ cuŋä. Ɛn ɛ riet wä. Ɛn tämɛ ɛn jɛn yi tuɔɔk kä Nasir. Ɛn jɛn yi tuɔɔk kä Wulaŋ. Ɛ jɛn yi tuɔɔk kä Pangak. Ɛ jɛn ɛ pay tuɔɔk kä Wudiɛɛr. Ɛ jɛn tuɔɔk ɛn tämɛ kä Bentiu mɛ ti ruac thokdan ɛ walɛ. Ɛn jɛn luaak Riek Machar ɛ lat yɛn ɛ ɣöö i̱ bia yut ɛ cäŋ ni juɔc kɛl yɛ bi duɔth. But kuɛ la wä cie min cä la ta̱kɛ good news for you. Nuɔrɛ nation. Ri tɔt ɛmɛ. Cie mɛ ca understand mɛ lat ni a lar nuɔrɛ kɛl kä ca understand kɛnɛ cie ridun. Kuɛ ridun ŋot ɛ kä ta̱a̱ ɛ wal. Ɛ yieth SPLA banɛ mɛ cɔl ŋu, banɛ mɛ cɔl brigade, banɛ mɛ cɔl SPLA. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ te wi̱i̱dun. Ŋäc yɛn ŋun, ŋäc yɛn wä ŋun a dɔɔr. A wee cop te riwdun kui̱ yɛn. A jɛn kuɛl a lar wee ba luaar Riek Machar ba yut, ba yut, ba yut, ba yɔn piny. A luaar Riek Machar a lat i̱ ba yut a ŋa̱ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɛ yɛn gat tekä Jubɛ ɛn tämɛ yɛn i̱ kuɛ punish ni nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛ wee te Riek Machar wä kua support again. But ɛn gar ka̱n mi cär kɛn ɛmɛ ka̱n kulɛ mɛ li̱em. Ɛ wä raan gaat kɔn ci dap kɛ cär ɛ gaat kɔn ci dap. Ci gaatkun in tämɛ kuɛ̈kä punish. Bi future yɛn kä Nuer community bɛ cu thil yäŋ ni thil. Ci mëë kui̱ lat i̱ gaat ti raar, i̱ gaat ti raar, i̱ gaat ti raar, i̱ kɛn lɛl kɛn ɛmɛnɛ. Ɛ ti gaatku tekɛ raar bä. Ku rɔɔdu lɛ bar kä South Sudan ku gaat lɛ naŋ raar kuɔ cia̱a̱dä. Ku cia̱a̱dä. Yɛn tɛ ja̱ŋ mi ku yɛn ɛ support. I̱ ja̱ŋ ɛ kumɛ. Ɛn kumɛ mi kulɛ waŋni ciɛ mɔɔri kɛ chemical i̱. Ku la kumɛ di. Ni mɛ la yiëë kɔn jɛ lapɛ ni tɛ chemical mi a wuɔc piny ŋa ma kä ŋa den kä Nasir kiɛ kä Wulaŋ kiɛ kä Lɔŋ Cuk. Chemical ya use jɛ lap. Kä ni jɛn yuɔ̱ɔ̱k ɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ. Kɛ Uganda mi la wen ɛ Uganda. Kä yɛn ta̱y wi̱i̱. Ɛ ba raan cɔl MP. Ku la MP, MP kɛ leŋu. Ku la wen Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal. Nuɔ̱ɔ̱r yɛ ker. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ci dee bi niɛn kɛ dhamandun cɛ rɔɔd nyɔk ker bɛ lo̱cni kä ta̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ wal. Ɛ wal ɛ ci mɔ dhamandun ɛmɛ. Mi kun nɛy lɛ lar ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mëëdan mi ci Nuɔ̱ɔ̱r mi ɛ li̱w ɛ Bentiu ba bi tim. Ni kä Thɔɔy. Ni kä Larɛ. Ni kä Lul Gumja̱ŋ. Kä Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ a dɔ̱ŋ li̱w ni kä Mayɛndit. Kuɔ cia wec Nuɔ̱ɔ̱ri cia bi dee kɛ jɛn the last 20 years, 20 to 30 years. Bakɔ Nuɔ̱ɔ̱r bakɔ luɔc thi̱n. Although ci ri̱cdun ɛmɛ cɛ bi liŋ. Ri̱c ɛ ta̱y thi̱n ɛ cɛ bi liŋ. Bɛ ri̱c tɔɔt ɛmɛ bɛ liŋ. Ri̱c tɔɔt ɛmɛ bɛ understand. Mi ca wä Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Bi ri̱c tɔɔt ɛmɛ bɛ understand bɛ wä lɔcdɛ ni kɛ kɛl. Kɛ ɣöö duŋ mi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ci gaat cakɛ dee cuɔ̱k kɛ chemical cieŋ i̱. Ɛ wur mi cɔal Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Kä Kɔaŋ Cuɔr Alɛ a cɔl rɔ raan Cieny Aliɛth. I̱ kɛ ɣöö ɣän mëëdan caŋä lo̱. Caŋä lo̱ Cieny Aliɛth. Dhakɛ ni Riek Machar. Raan mi Riek Machar mi Bentiu. Ɣän bäkɛ punish. Kɛ ɣöö Riek Machar ɛ Bentiu. Ca dee wä nhɔn Riek Machar. Kän Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ŋuäni wä bäkɛ nä. Nɔmɔ dee raan tëk. Dee raan tëk. Ɛ dee raan tëk ɛ puc. Ɛn kɛ luk ka Riek Machar mi support. But ɛn ci dee wee i̱ rɛy lɔɔkä mi naan. Yɛn i̱ bä wä bä Laŋkiɛn. Bä wä jɔl i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ muay. I̱ jɛn bi ji̱ Laŋkiɛn i̱ ba kulɛ ŋa̱c i̱ wä Riek Machar. I̱ ciɛ Riek Machar ɛ ka Nuäärä. Mi nhakɛ jɛ a dunia nhakɛ. Mi wä yɛ päl pɛn ci mi yɛ päl pɛn ɔ ba nɛn kɛn i̱ wä ca päl pɛn Riek Machar. Bi ram mi ciɛ bä bi jiök kä mëë la lar i̱ yɛ. Ku la wee yɛr bi mat nöödiɛn. Ci mi kuɛ lɛl ni tämɛ. Kuɔ̱m mi lɛl yɛn ɛ punishment. I̱ ba Nuääri ba kɛ punish i̱ kɛ wee i̱ tɛɛr Riek Machar mi kua support ɛ kɛn. La dee la tek. Okay. Kä mi cɔl rɔɔdu ji̱ Nuäär. A ku rɔɔdu cɔl i̱ ji̱ Nuäär. Ɛn tämɛ ram a ku punish ciɛ la Riek Machar. Kɛ gaatku. Kɛ gaatku. Kɛ gaatku bi lɔ te wi̱ni. A li̱emdiɛn ɛn tämɛ. A ku cupɛ kän kuäpɛ mi naan i̱ ti Riek a kok dee kɛ survive. Dee kɛ survive. A kɛ kumär wä kɛ rɛy lɔɔkä mi naan kɛ gaat Riek a kok. Mi ŋa̱ckɛ wee ca Riek Machar ɛn tämɛ. Dhol tɔɔr cɔal i̱ Put Ka̱a̱ŋ. Min kula future duŋ Nuäär community. Kɛ dɔ̱ŋ lua̱a̱. Kɛ ŋa tin dɔ̱ŋ dee la future leaders of Nuer community tomorrow. Amäni South Sudan cikɛ li̱w kɛ ciötdun. Kɛ ɣöö yɛn te Riek Machar mi lo̱k yɛn ɛ. Dhol cɔal i̱ Put Ka̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Latkɛ jɛ ciɛ ram mi kä situation tɛth thi̱n. Cɛ rɛ ram mi li̱w. Cɛ tha̱a̱ŋ dhɔl i̱ tëë kɔn tëë ca käp ciɛ yɛn Nuääri bä ku la̱r yɛ. Cieŋ ɛ dan cɛ jiɔ yɛn män, yɛn män Nuääri. Tɛ̈ lät kɛ rɔ̱diɛn kä Jubɛ nɔmɔ. Kɛ ti jiɛ. Nɛy diaal ɛ ya käp dhɔr rɛy kal Riek Machar. Kɛ tëë la wa käp wi̱c ca rɔ ɣöö ram ɛ ran ɛ thɛl ɛ mac ɣöö. Ri̱wdiɛn cikɛ te tekä. Nɛmɛ reality. Mi ci wee nɛn ram mi te tekä. Mëë cɛ nɛy ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Mëë cä kɛ nɛn. Cä pa̱a̱r kɛn diaal wee nɛy te ya käp. A kuk a jɛn bä dek. A kuk a kuɔr. Cä kɛ pa̱a̱r nɛy li̱w. A cäŋ bikɛ ben raar. A cäŋ bi raan kään kä kɛ. Dɔ̱ŋ bi luny ni cɔw raar raar. Ci bi ben ni raar raar jɛ ram mëëdan ɛ ŋäc yɛn ɛ. Ca ri̱wdiɛn ya luɛŋ ɛ chemical i̱. Chemical tëë nak nak ɛ Nasir. Ca ri̱wdiɛn ya torture. Ri̱wdiɛn la guiy ni ji̱n ɛ kɛ wäŋ kɛ da̱rɛ. Ni riet cɛ ri̱t. Cɛ ruac. Ni ɛ wä ruac i̱ leŋ cɛ ya luŋ ni. Ca lɛ ŋi̱i̱c wä ŋot kɛ li̱eŋ. Ca lɛ ŋi̱i̱c wä cɛ lɛ lɛ ŋot kɛ li̱eŋ. Ram mi cie pa̱r ram i̱ li̱w. Jɛn situation tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ bo̱o̱th ni cieŋ yɛ. Ɛ wä ɣän kuä pɛr pɛr i̱ yɛ kä wä ji̱n mi ti raan kä Jubɛ. Cuɛ kɔn bi bɛ liŋ kä. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ jiɔni cieŋ ɛ ji̱n mi ti raan mi tekɛ Jubɛ ciɛ. Mi ram mi a yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ. Amäni mɛ kual a nɛn ɛ ruac kɛ wan mɛ lɔr ɛ ba̱a̱ŋ. Let's say wä cieŋ ga̱r cieŋ ruac ɛ ku ruac kɛ wä ruac kɛ Riek Gai Kok i̱ tɛkɛ mal mi no̱o̱ŋ kä ŋa̱t ɛ. I̱ tɛkɛ mal mi no̱o̱ŋ kä Köpɛ, i̱ tɛkɛ mal mi no̱o̱ŋ kä Yöt. Kä nɛy ti crime diɛn ɛŋu? Nɛy ti te ni kɛ rɛy ka Riek Machar. Ɛn kuäär ca yɛ gaŋkɛ. Min ca dui̱r ɛ kɛn ɛ leŋu. Ala ɣɛrɛ ni kuäär la yɛn kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cia mɛ li̱eŋ. Mi yɛn kɛ kɛ ɣän i̱ ɣöö Nuääri. Kuäär tämɛ bä ca cɔɔl in ni Nuääri. Ala nɛy dee la te rɛy ka Riek Machar. Thilɛ ja̱ŋ mi a yiɛn. Thilɛ kuec juɔ̱m mi a yiɛn. Kä wa ko̱r mɛ ciɛ kam, ciɛ kam ja̱a̱n kɛ Nuääri. Kuɛ mëë la̱rä bɛ ɛ leŋu. Kuɛ mëë la̱rä ɣöö nɛy te rɛy ka Riek Machar kɛ ɣa̱rä ni ni kɛn. Ɣa̱rä bɛ ram mi la gaŋ ni kuäär. Mi ken ŋɛ nyieny na gua̱a̱k kap kɛ kuäär thi̱n. Cak a näkɛ. Kä ganun duŋ däwlä. Nɛy tɔ̱. Pär wä ɛn tem mɛ te ruac thokdan ɛ. Mëë ca Riek Machar mëë ca la̱th kä house arrest. Ca jɔk duëëlɛ ca moc kɛ arrest ti la ja̱a̱ŋ te gaŋ ɛ kɛ. Ɛ nɛy tɔ̱ tekɛ duer. Ɛn ni ja̱ŋ lääk thi̱n ɛ ciɛ mëë ca ciɛ nɛy tëë kɔn ɛ la gaŋ Riek Machar. Min kualɛ wä nööŋ ni ɣä thiec jɛn ɛn ti mɛ leŋu ɛŋu a dui̱r kɛn ɔ. Mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi tëk wi̱c ɛmɔ tekä ciɛ yɛn nɛy kɔn tekä Jubɛ. Ɛ la na ɛ la ci an a poc ruac ɛ i̱ ɣä Nuɔ̱ɔ̱r. Min nak kɛ kɛɛl ɛŋu. Kuɛ mi la̱rä. Mi kuath nääni kɛ nɛn kɔn tekä Jubɛ rɛy te ani ni riɛ kɔn ɛ te gaŋ ni Riek Machar kɛ ɣöö Riek Machar i̱ kuäär. Ciɛ ji̱n wee ma̱a̱ in tämɛ ciɛ ji̱ Riek Gai Kok ciɛ ji̱n gɛɛru. Tɛkɛ arɛ ni ciëënikun. Mi nak ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ma lätdi mɔ ɛ dueriɛn. Kä kualɛ liŋ wi̱ni ɛ wee ba raan ba wä näk ɛ duer ram mi dɔ̱diɛn. Kuɔ̱mi ci Riek Machar ku duer. A kua lar ci Riek Machar cɛ ku duer. Whatever duer ca lar ja̱a̱ŋ ɔ te duer mi a duer Riek Machar. A ku duer mi nööŋ nɛɛkɛ ti ɣa̱rɛ ni kɛ ti gaŋ ni jɛ. Kä nɛmɛ ci lɛ la first time ɛ wee ba raan gaŋ. A wee bi raan tek nɛy ti gaŋ ɛ cieŋ. Mi nööŋ nɛy Riek Machar ti la ɣa̱rɛ ni kɛn ti ba bi käm nɛ ni duëël ɛ leŋu. Mi ciɛ wä kɛ Nuääri. Mɔ ji̱ ram mi tekä Jubɛ mi tekɛ sɛn. Ala cɔl rɔɔdu Nuäär. Mi nööŋ nɛy Riek Machar ti la ɣa̱rɛ ni kɛn. Plus dhol tɔɔr cual i̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ ti dhɔrɛ. Cikɛ nɛy ti la ji̱ politik bä. Rat i̱ diɛn jiɛn ni ro̱o̱l buny wee rɔɔd i̱ go̱o̱r lat kä Jubɛ kɛ ɣöö pay thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö wa ci wi̱c cop. Mi näk ɛ leŋu. Ɛ mi näk ɛ leŋu. Mɔ wi̱i̱ pucä. Mi näk kɛ ɛ leŋu. Ɛ ba raan käp ba naŋ ni thi̱ji̱n ɛ leŋu. Ɛn i̱ wä Nuääri. Kä duŋ mi Nuäär ɛ kɛl dee ti ciɛ rat tɔ dee tuɔɔk. Dee Nuäär mi tekä Jubɛ dee rɛ cu understand a wä gari. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mi jɛ duer ciɛ dui̱r. Nɛy ti te ni kɛn dhɔrɛ ratdiɛn ɛ gat nyiman ratdiɛn ɛ gat waydɛ ratdiɛn. Cieŋni ɛn dhɔr Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ ɣöö thil gua̱n tɔ̱ thi̱n kä Jubɛ. The same year Riek Machar. Ratdiɛn ɛ gat cua nyiman Riek Machar whatever, but cɛ happen ɣöö tɛ dhɔr Riek Machar kɛ ɣöö culture ran nɔmɔ kɔn Junubin. Okay. A ɣöö bi cië muɔɔri diaal bikɛ te dhɔru. Mi näk nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ walɛ leŋ ba käp kɛn diaal ba naŋ kä thi̱ji̱n ba nä ɛ ŋuɔ̱di. Ɛn i̱ wä kɛ Nuääri. Kɛ agenda ku ja̱ŋ lɛ tekɛ jɛ. Ɛn i̱ jɛn. Kɛ biɛ kulɛ explain i̱ leŋ wä kɛ lä mi riɛ la̱rä. Ci yɛn nɛy ti kɔn kuɛ̈rä ni cual rɔɔdu ni ɣɔr rɔɔd boni kä Jubɛ. Ɛn i̱ jɛn simple as that. Ku bia mi ji̱ ram mi te wutdɛ ciɛ ko ciɛ ram mi kɛl ɛ nɛmɛ. Ɛ wut cɔl ɛ ko̱o̱k ruac cä nɛ ruacɛ. Cä thok dee ku käm ni tet kɛ da̱a̱r ɔ. Cä ku wee ga̱ri. Ɛn nɛmɛ jɛn ko̱o̱k ruac ci ni jiɛ kä Addis Ababa kiɛ ko̱o̱k ruac mi dee diɛn. Ko cäŋ ɛ nak ɛ nak kɛ 2013. Ɛ jɛ ram ɛ tekä front line gaŋ ɛ tɛkɛ mi yual ɛ kumɛ. Mɛ i̱ dee wä jɛ kä Addis. Kä hotel ɛ la kɛ so called mal thi̱n. Mɛ ya ku guic, ya ku guic, ya ku guic. Cɛ wee wä jɛn ko̱o̱k ruac nɛmɛ. Jiɛkɛ tekɛ cuŋä. Nɛmɛ jɛn ko̱o̱k ruac kɛ nhial dee nhial. Ko tin a kä jɛn gua̱a̱k kɛl. Te ma kui̱ lueeth thi̱n. Jɛn hotel i̱ cual i̱ Sheraton. Ɛn a wi̱c jɔc in ko̱o̱k ruac nɛmɛ. Ruac ni yɛn raan tɛnɛ. Ɛ wä wur mɛ. Cäŋ ɛ bi riɛkdɛ ben ɔ. Mɛ ruac ji̱n ɛ. Kuɛ jɛn cä guiy ɛ tun wäär ɛ puc. But mëë ti lɔcdɛ ɛ nääcɛ. Cä na jiök ci wur mɛ cäŋ bi riɛkdɛ ben ɔ. Yɛn Nuääri bia pen i̱ ga̱a̱c. Ciɛ jɛn la nɛn i̱ ruac ruac nan. Ɛ lɛl ɛ ruac ti mɛ i̱ tɛm mi di̱t mi ŋäc ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ Nuääri. Kä mëë danɛ jɛn ɛ ku ja̱a̱ŋ ku depend. Ɛ ca 20,000. Ala ciɛ mɔni a näk ɛ Jubɛ. Ɛ nɛy tɔ gaar kuɛ la mëë la̱rä ɛ wec guɔ̱ɔ̱r. Bikɛ lɔcdu biɛ ku car mi ci car ɛ ci nyuur ɛ ci nyuur guɔ̱ɔ̱rdu. Bikɛ kulɛ guiy wä kɛ nɛy tɔ min te wi̱i̱ riɛn wanɛ mɛ leŋu. Ɛ leŋu. Ku thilɛ mi nhiam thilɛ humanity mi tekɛ. Biɛ guic cirkɛ nɛy di̱t ci mi la lar kɛ ci lɛt i̱ cɛ wee mëëdan. Ca yɔt ca wut ɛ yɔt ɛ tuup. Kul wee ka ram i̱ ciɛ yɔt ni ɣaar. Kar cuŋ cuŋ kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱r nyiri yɔ palä ɣä kä. Duɔ̱ɔ̱r ci ram i̱ ciek ka kä tetdɛ thiɛkɛ cɛ yɔt ɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ wut Nuɔ̱ɔ̱rä, wut Nuɔ̱ɔ̱rä biɛ nɛn kä Jubɛ. Cɛ rɔɔdɛ cu jälɛ kɛ thut. Ɣaar mi wä duɔ̱ɔ̱r wä pal wälɛ. La guiy yɛ cär mi ciɛ human being. La guiy yɛ cär mi ciɛ human being. Ɛ jɛn ɛ nɛn ɛ wur yɔl kok ruɛ. La nɛn ɛ cär mi ciɛ human. Gui. Duɔ̱ɔ̱r dee kulɛ ɛ jɛn ɛ cä bi nɛn wurɛ mɛ. Wurɛ mɛ ci Kuoth ɛ nööni ɛ Canada. Ɛ jɛn ɛ ni ɛ kä city mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ. Wurɛ mɛ cual ɛŋu? Lamboth. Mi nɛn ni nyin buɔr di kɔn ɛ lätdɛ. Biɛ nɛn SPLM. Ɛ gälä a cäŋ ni guɔ̱m cäŋ wä nɛni. A karɛ mi nan cäŋ jɛn ɣaarɛ. Ka ciɛ jɛn tëë nɔmɔ ɣaarɛ. Ɛ raan bä, ɛ raan bä la ti kɛ kui̱ human side, kɛ kui̱ politic side. Ɛ ɣöö bi rɔɔdu kɔak ciɛ duer. Kuɔ̱mi ciɛ guiy ɣöö raan ci your own dignity, ci your own self ciɛ lose. La tɛni gua̱a̱m mi tɔt bä. Mi di lɛ, mi di rɔɔdu lɛ lɛl. Ɛn dignity mi kulɛ te jɛ tämɛ jani as a human being. I̱ wä ni ɛn gua̱a̱k kuny ran SPLM. I̱ wä ni jɛ luaak Kuɔth SPLM. I̱ wä ni jɛn amam SPLM. I̱ wä ni jɛn gari ni duŋu kä nɔmɔ gari. Kä SPLM kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn gari. Mal wi̱diɛn mɛ tɛkɛ ca̱riɛn pa̱ny mi la lar kɛ ɣöö tɛkɛ tɛ. Wala nɛ kɔn tekɛ Jubɛ. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ca̱riɛn ca ni ca̱riɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny. A ɣöö tɛkɛ diw. SPLM puɔ̱nydɛ. Mëë tuɔɔk jɛ ɣöö ba päl thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Mëë ci South Sudan cop. Ɛ ɣöö word SPLM. Ɛ jɛn the only thing mi ku ja̱a̱ŋ unite. Kɛ Sudan People Liberation Movement. Ci dee lɛ ŋuɔ̱n jɛn kä South Sudan. Sudan People Liberation Movement cɛ thuɔ̱n ɛ 2005. Kuran kɛ Sudan. Mi dee cɔl i̱ political party i̱ Sudan people. Kɔn kɛ kɔn ji̱ Sudan. Ɛn ɛ kɔn ji̱ South Sudan. But ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö di ja̱a̱ŋ mi wee SPLM mi wee päl bi history bɛ jiɛɛn kä jɛ bɛ lo̱cni gua̱a̱ bi history thi̱n. Ɛ la Nuäär. Ba wä lat ɣöö mëë dan kɛ 1947 tekɛ wut Nuäär mi cɔal i̱ Böö Dieu ɛ jɛn ɛ tuɔk ɣöö bi wä te mi cɔal i̱ South Sudan. Ci ja̱ŋ a go̱o̱rä. Ba lat ɣöö kɛ 1955 tekɛ mi cɔal i̱ Yiey. Ci ji̱ kui̱ Jubɛ diaal yiëë kac raar. Ci ja̱ŋ li̱eŋ a go̱o̱rä. Ba lat ɣöö kɛ 1963 cu ji̱ kui̱ Jubɛ nɛmɛ lɛl ci ja̱ŋ li̱eŋ dee go̱o̱rä. Ŋuɔ̱t wä ba SPLM ba ram thi̱n. Now ci nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in thil dignity ca bi pur rup. Wä raan kunyä SPLM bɛ biɛ ɛ mi lual. Come on, man. Kä SPLM ku ja̱ŋ lɛ käp ala unity duŋ ja̱a̱ni. Ciɛ wee political party. Ku ja̱ŋ kä South Sudan ci mi la latdä jɛ. Kɔn ɛ di ci raan tekɛ opportunity ci raan ni duel gɔrä. Ŋäcnɛ ɛ gɔaa wee liŋ li̱th. Lo̱o̱ni kɛk kä wee ba wee. Mi liŋ li̱th ciɛ dee mi liŋ ruacɛ i̱ kɛ 2000 years ago i̱ cu nɛmɛ tuɔɔk inɛ i̱ kɛ 3000 years. No, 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 no. Lo̱ŋ liŋ li̱th ɛ lo̱o̱ jiɛɛn ɛmɔ. Bi rɛ kulɛ thiec wee why. Ɛn mëë cop kä puɔ̱ny mɛ yɔl a kɔn a apologize. Kä yɛn wääri bä wen ɛnɛ. Palä nɛ kä yɔ mi ruacɛ kɛ kui̱ duel gɔ̱rä kɛ ŋa̱c yɛ ciɛ duer. Mi ji̱ ram mi ken wä kä nyin kɔt kɔn ciɛ nyin philosophy. Pär wä wen kuɛ nyin diktori mi ca gɔ̱rä diktori kuɛ yɛ. Kuɛ wäl wä wäl mɛ dee juec dee nɛ mɛ dee rɛl lɛl. Ɛni mi ala wä kuɛn. So liŋ li̱th bɛ lar wä. Hey, ikɛ 18 something. Hey, ikɛ 18th century. Hey, ikɛ 19. Kɛ wä diɛ. Kɔ liŋ li̱th thilɛ background. Kä more than 2000 years ago. Mi wa wä 2000 years ago ba bi na wä kä Africa. Mi wa wä more than 2000 years ago. Na ba la ni liŋu, ba la ni nyin dhɔr mi cɔal Asia. Thilɛ liŋ li̱th history yäŋ ni kɛl. A jɛn mi cärä kɛ duŋ jäŋä. Cä mi rɔɔd kap kä SPLM. SPLM, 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 SPLM. Kɛ wee di beyond 18, a ti nɛy tëë kɔn galumni kɔn ɛ dit. Beyond 1983, thil ja̱ŋ mi yɔal history. Ja̱ŋ thilɛ, ja̱ŋ ɛ can mi la lim ni ɛn wi̱c ca̱rä. Mi wa wee South Sudan. Ti na ko̱r ni kɛ 1975. I̱ ciɛ mɛ ci wur lɔk ni mɛ cɔal ŋu. Ɛn ni Riɛk Macoy. Kɛ 1975 Riɛk Macoy kuany la jɔ̱ɔ̱r. Cikɛ nɛmɛ lɛl nɛ kä Köpɛ. Cikɛ nɛmɛ lɛl nɛ kä Bɛy-Bor. Ni Joseph Laguɔ. Bi ja̱ŋ thil mi cɔal history. Ɛ min dee wur mi cɔal i̱ Lam Bo̱o̱th. Na kula ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bi mi lual every single day li̱w. Ɛŋa mi la gatdä? Oh, mi ca wee, mi ca yɛ SPLM mi ya dee kɛ. Ba mi ca wee 1972. Oh, no, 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 no. 1972 mɔ ca kɛ. Ko mi wa kɛ, bi ciöt Gatkuɔth Guäl jɔɔc. Mi wa kɛ, Joseph Laguɔ bi ciöt jɔɔc. No, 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 no. Ca go̱ri. Min kual go̱ri liŋu. SPLM, Lam Bo̱o̱th, bi mi lual. Really? Kä ni, okay. Kä ni guuthu, n kula guan dɔŋ ganku. Kɔlɛ ku yɛn Nyanyuɔn Bany mi ta̱yɛ ga̱a̱dɛ. Ko la wa ciek dee i̱ Nyanyuɔn Bany. Ci dee te buar bä. Ko Nyuɔn Bany cɛ pay bä ka raar kɛ nyin SPLM ti. Ɛ dee ni wal ni kä jalap. Ci dee te buar bä. Oh, thilɛ buar pany ko ci dignity ci lose. Ko cɛ naŋ gar ni guɔ kunyɛ gar. Ni guɔ kunyɛ ni kuanyɛ ni ran. Min mat kuɔ̱ny ran, ram mi yi li̱w ni ɛn kɛ juey kɛnɛ SPLM li̱w. Cɛ nɛn ni luaak Kuɔth, mi mat luaak Kuɔth mi wä ran pal kɛ wee Kuoth luɔ̱. Mi mat kɛ kɛnɛ SPLM li̱w. Oh, okay, wee jɛn ba ŋäc Lam Bo̱o̱th cɛ rɔɔdɛ cok completely. Ciɛ Nuäär. Kuɛ support ni ajada duŋ ja̱a̱ni. Jɛn bɛ kulɛ survive kä Jubɛ. Ɛn jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kuɛ ŋa̱ni kaŋni. Kuɛ mi lar kɛ ŋa̱ni kaŋni. Ɛn a wanɛ dan ni Lam Bo̱o̱th tëë ni kɛ master degree wɛ ni kɛ PhD. Ŋu kuan ni pal jiäk ni mi gɛr. Ɛ? Ɛn duel kɔr yɛ ben i̱ duŋ lɔɔr baŋ. Ɛ Ɛ mi ci wi̱i̱ a gɔ̱a̱r a gɔaa bä mi nan liŋ liŋ in tämɛ. Ni ɛ la jiök ɛ Galuk ɛ. Kɛnɛ imɛ nɛn ci yi̱n kɛ sut. Wä gari. Kɔn gari ni gɔ̱a̱r kä philosophy te nɛ problem. Ko ŋɔak diaal inɛ simplify. Ci di ni wä bi yi̱n kɛ sut. Ɛ te mi wä nɛn bin la ji̱ la kɛ wa̱i̱ni. Kɛ wa̱i̱ni ci riaŋ te billion of dollars. Kɔ ya päl ji̱ lɔɔr baŋ ti na nɛni. La ji̱li la nɛni ji̱lɛ kɛ ji̱ mi rɛt. Kä ya ram mi te billion of dollars. Ko wa, it's not about what you wearing. It's all about min lätdi. It's not about what you wearing. Ala min bi lä puɔ̱nydu. Ciɛ jɛn di̱t ni yɛn. But mɔ bɛ raar wi̱i̱du mɔ. Min kulɛ lät kɛ kawai wanɛ. A wa kawai mi ci wee nɛɛni kɛ tämɛ. Mi ci a wee romɛ kä thuk yɛn a kawai. Ɛn dhɔr tɛ thi̱n mi ci wee wi̱i̱ dhɔrɛ. Dee ga̱a̱c ni ji̱n. But dee bi ji̱ simple i̱ wut lɔɔrä baŋ mi ji̱ lɛn wi̱i̱ carä. Ɛ thurbil yeri ni thur ɛ dɔ̱ŋ lɛl gua̱n ɛ thurbil wi̱i̱ dhɔrɛ. Ji̱ ram mɛ ku thɛr ba̱a̱c ni ji̱n job to job. Ɛ jɛn te wec muɔ̱ɔ̱n ɛnɔmɔ. Ɛ mi ku lam bä nal ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ duŋ SPLM mi luɔl. Guɔ kunyä mi luɔl. I don't know guɔ la miss thin. Ɛn la lɛ bi mi luɔl bä. Ɛ luɔl Kuɔth ɛ mi luɔl. Ɛ gathering baŋ ɛ mi luɔl. Wä na puak ɛ amam ɛ mi luɔl. What the hell is this? Di raar rɔɔdɛ lɛl bä gaari di your humanity. Ala human dignity. Di la luɔth bä. Mi ci ku mi ci your own humanity. Ala your own human dignity mi ci la guiy bä ci lɛl rɔɔdɛ lɔŋ. Okay. Kä what about your associate? Ala gua̱c ci rɔɔdɛ associate kɛ jɛ kä society. Ci te mi gur mi yual i̱ nyuɔn ba̱ny. Ɛ wur mi te ciöt mi thiɛthiɛt rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci nyaadɛ kuɛn. Dee ci ram mi nya Ga̱a̱c Tut kuɛn. Dee ci ram mi nya ŋa kuɛn. Nya Bo̱o̱th Dieu. Ram mi ci nya Paulina Matip kuɛn. And part of mɔ bä la part of humanity mɔ. Dee ri ni respect mɔ bä. Mi ci rɔɔdu ciɛ ku gui wä rɔɔdu ciɛ cɛ ku thil luɔt. Fa la wä wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä liɛŋ ɛ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ ben a rɛy ri kä nɛmɛ. Bia nɛy pal, bia nɛy lɛldi. Bia humanity duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Bia wä nɛ wä bia destroy. But Nuer will come out of this. Yɛn gaat Nuäri diaal walɛ thi̱n rɔɔdu wä ji̱n ŋa? Nuäär ɛŋu? Nuäär ɛ lɛ ŋu? Nuäär ciɛ ji̱n ram mi te tëëk kä rɔ. Nuäär ciɛ gaat kɔn ɛ dabi. Nuäär ciɛ guut dɔ̱ŋ. Nuäär ciɛ gua̱n guut dɔ̱ŋ. Nuäär ɛ mi ben kɛ kɔn ni wal. La wakɛ kɔn garan. Raan ɛ raan gɛ. Gɛ gɛ wa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. A dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱ni ta̱a̱ la gaat Israel karkiɛn a kuɛn. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee ca̱t ciɛ Nuääri. Kɛ kɔn banɛ yɛn mɛ cɛ ca cop kä raan ɔ. Bi raan inɔ bi cu wä. Bikɛ ɣɔw bɛ wa̱a̱ ɣɔw di̱t mɛ wär yɛn ɔ Kuoth ɛ cum mɛn. Mi den a rɔ pɔl kɛ yɛ lɛ ŋuk ɛɛr. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Ram mi ken yɛn understand a concept. Bi nɛ cuɔp lɛɛr. Mɛ na̱kɛ kɛ walɛ kɛn gaat kä Bentiu ɔ. Na̱kɛ ni gaat Nuääri. Mɛ na̱kɛ kɛ walɛ ko thilɛ movement mi go̱o̱r kɛn kɛ. A kuääriɛn jɛn ɔn ya yiɛn kä Jubɛ. Mi kual ɔn nööni kɛ walɛ ŋu ɛn i̱ ɣöö gaat Nuääri. Mi pay nööm a thiaŋ pan ɔn i̱ ɣöö gaat Nuääri. Mɛ na̱kɛ pan gak ɔn i̱ ɣöö gaat Nuääri. Mɛ na̱kɛ gua̱n diaal ɣän i̱ ɣöö gaat Nuääri. A jɛn a nak Nuääri nɔ kärɔa. Nuäär thil mi dui̱r ɣä South Sudan. South Sudan mɔ without Nuäär. Dee wä thil mi cual i̱ South Sudan. Amäni mi nɛɛnɛ tɛɛt. Tekɛ yil yil gua̱a̱mä. Ca rɔ par kɔr ja̱a̱n inɛ. Ba wä la̱c dee nɛn i̱ walɛ. Kuäär kɛn ti ca dhɔn wärä ya kuak ti ci mɛ ti Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ɛ jɛn thok thil mi cual i̱ Dɛŋ Ga̱a̱y mi ba nyɔk li̱eŋ ɛ Bentiu. Ɛn bi nuɔ̱ɔ̱r lɔ move on. Kuäär gat Taban Dɛŋ Ga̱a̱y bɛ cieŋ i̱di ɛ Bentiu. Ci bi ŋuɔ̱t wä bɛ rɔ kɔk wä bɛ rɔ kɔk thi̱n. Run mi dee diɛn kuäär future yɛn te bɛ ya destroy. A kua gat Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, kua gat Lol Gatkuɔth, kua gat. Niet kɛ wur mi cual i̱ Nyuɔn Ba̱ny. Te mi ka̱n i̱ Nyuɔn. Ci naŋ i̱ lam bo̱o̱n ti riaar rɔw dal thi̱n. Kɛn i̱ kɛ̈tdɛ te mi cɛ bi jiääk. Ku gat nyaatdɛ. Yi̱ŋdɛ gat nyaat Nyuɔn Ba̱ny. Dee nuɔ̱ɔ̱ri kɛ käp inɛ tetdiɛn. But ɛ kɛ kual ɛ wä liŋ kɛ gat lam bo̱o̱th. Ni ɛ li̱eŋdiɛn ni kɛ gat lam bo̱o̱th. Lam bo̱o̱th ɛ la jek ɛ bi̱i̱ mi lual wek ɛ amam ɛ bi̱i̱ mi lual. Ni jɛn ba ŋa̱c ja̱a̱ŋ ɔ. Inɛ nɛ ɣän ɛ tɛ a cuɛl ɛmɛ wä support. Kini kɛ Nyuɔn Ba̱ny kini you destroy nɛmɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. But nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mɛ ci nɛ lar ɣöö a puc ci Kuoth ɛ nyuɔ̱ɔ̱n a ɣöö buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱ri cɛ luny jɔwä. Mëë cia destroy. Ɛ jɛn nɛn yɛn gaat in tämɛ kä Nairobi nɛn yɛn gaat rɛy cieŋ. Ni rup kɔn ni. Lar kɛ kini kɛn wi̱caarä nuäärä kɛl, nuäärä kɛl, nuäärä kɛl. Kɛ ci concept ca understand. Ala wä yɛn gat kɛ Jubɛ ɛn tämɛ. Lany kɛ yɛ 10 years old. 10 years old mɛ cɛ wi̱i̱ a di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛ gat yɛn ɛn ɛ Gambɛlɛ. Gat nyin tiɛɛni tieth. Cäŋ ni bi̱i̱ ca ɛlɔ̱ŋ ɛlɛni. Ni run wäl ka̱n ɛ cop ɛ kɛn. Mi cu wen in lat kɛ kɛn. Cikɛ dee mɛ pa̱a̱r kɛ wur yɔal ŋu. Kok ruɛɛ. Cikɛ dee pa̱a̱r kɛ lam bo̱o̱th. Cikɛ dee pa̱a̱r kɛ rik ɣa̱a̱c kok. Mi yi̱n rɔɔdɛ nɛ rɛy buɔɔr. Lat dee lat kɛ dholi ti lɛt den. Ala wä ci rik ɣa̱a̱c kok, for example, kɛn gaat dee kɔn. Cikɛ gaat kɛ, cikɛ gaat gan, cikɛ gaat gan kɛ. Kɛn ni gaat gan kɛ. Kä ba bɛ leny kɛ carɛ kɛn. Can you imagine this? Ci gaat rik ɣa̱a̱c kok. Cikɛ gaat gan kɛ. Kɛn ni gaat gan kɛ. Kä leny kɛ jɛ carɛ kɛn. Can you imagine this? Nɛy te dee yɛn a guiy ɣöö tekɛ humanity mia̱kɛ. Ram mi wa leny kɛ cär. Kä la wa ram mi ci ku dɔŋ ci te ku te mi cuɔr cier mɛ ta̱a̱mɛ. Ba wee i̱ bi ku tekɛ wisdom. Wisdom cɔal ɛn di̱t kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ. Luakä kɛ gɔ̱r kɔmɛ ni yɛ nɛn walɛ. Wisdom ɛlɛ ŋu kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Minɛ gɔ̱a̱r gua̱a̱m. Kɔmɛ ni cɛ kɛ nɛn. So wa mi ci the more ku grey. La lar kɛ wayɛ. The more ti mim ti bo̱o̱r. The more bi ci ala te diaal ɛ ci lim ni wal kɛ cär diaal. Ci mi jiɛɛn ɛn, ci mi gɔaa ɛn, ci mi jiɛɛn ɛn. Tɔ diaal tɔ bi kulɛ luny jɔw la wisdom. Kä bi ci wen ɛn di̱t wä rɔ kɔn tekɛ Jubɛ. Ala wä gul tuɔl yɛn dhaat kulɛ tuɔl kɛn kɛ mi kulɛ piɛn ni ɛn piny. Ala wä ci kulɛ ci lɛl a piɛn nhial. Mi nɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ mi te wi̱c mi cuɔɔr ci Galuk. Ala wä kukɛ lɛ tuɔl kulɛ wä ni kɛn kɛ piɛn piny. Kuɔ, why do I know this? Based on their action. Ala ti kuɔ, ti kɔn ala dee kɛn kualɛ prove to you. A wee kɛn wä ni kɛn pi̱i̱ piny. Thilɛ wisdom mi bee kɛ. Kuɔ mi tekɛ wisdom dee raan car wä gari. Kɛn gaat cie wur cɔal i̱ Kok Ruɛɛ raan Pangak. Gari. Ɣän ci te kä kumɛ. Dɔ̱ŋ ɛ dee ini, I don't know. Kuɛ bɛk rɔnɛ. Mi yɛ kɔn mɛrɛ dee yiëë kɛn mɛrɛ dee, I don't know. Ɛn gaat dee ku juɔc raar. Rɛy wi̱i̱ ɛn ku lɛ to̱o̱y thi̱n. Kuak la wä juɔc wi̱i̱ rɛy päthä. Ku gaat la wä to̱o̱y. Ca rɔ ku lɛ thaak kɛ juac inɛ. Kulɛ wä tɔ̱ wi̱c juaacni. Kuɛ ca wee ca naŋ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kä wa i̱ inɔmɔ i̱ Riek Machar. Kuɛ lɛ mɛr car. Car in diɛ nɔ. Gaat. Kɛ dɔ̱ŋ män wä dap rɛ yiëër. Riek Machar ca thiec yɛn ca yɛn 2 months ago. Kä bi lɛ bi ben ɛ walɛ. Wi̱c gaat wi̱c juɔc raar. I̱ kɛ ciö Riek Machar. Kä ji̱ wa ji̱n yumɛn ɛmɔ tëë. A thok a puc. Ram a tëë wi̱cdɛ. A ci gat ɛmɛ bun bun ɛmɛ jiɛn kä US. Mɛ cual i̱ Par Kuol ɛ cɛ rɔ wä yuan ithin. Raan Pangak bä. Wala ku raan yöt, ɣän raan yöt. Tämɛ tɛn nɛɛkɛ ti lɛɛl ɛ kuany. Ti bi wä Pangak. Really? Nuɔ̱ri kɔn tëkɛ puc. Ku la wä Nuɔ̱ri kɛl. Buɔ̱m Nuɔ̱ri ɛ luny jɔw. Ku la ɣöö ɛ mäth, ɛ mäth, ɛ mäth, bia understand. Bia understand one step at a time. Mëë ci rɔɔdɛ tuɔk ɛ dum ma jurni, ɛ jɛn, it was a beginning. It was a beginning. Mëë ci rɔɔdɛ tuɔk ɛ dum ma jur, ɛ cäŋ yɛn ɛ di ŋuan li̱w, it was a beginning. Ɛ bia liŋ ɛ gɔaa yɛn Nuäärä kɔn tekä Jubɛ. Nɔmɔ, it was a beginning. Buɔ̱m Nuäärä thil mi woc jɛ. Nuäär bumɛ di cäŋ ɛ daap kɛ jɛ. Kuɔ̱m mi ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Ciɛ wee ci rɔɔd wä kɔak kä ja̱a̱ŋ wi̱i̱ kä toilet. I̱ ci duŋ SPLM i̱ ci yian i̱ jɛn ba i̱ kul ŋa̱c ja̱a̱ŋ. I̱ ku i̱ ji̱n loyal to ja̱a̱ŋ. No. No. Nɛmɛ mi bi raar ni wal. Jɛn ɛ puɔ̱n ɛ liŋ li̱th. Jɛn ɛ thil ram mi ci Nuäär colonize. Cikɛ yɛn dee Nuäär bi jaw ba colonize ja̱a̱ŋ. No. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk kɛ ŋua̱a̱ tɔt ɛmɛ kä ciɛ wä ciɛ colonization. Ɛ wä kamɛ kuɛ Nuäär confuse. Ɛ mäth. Ci mɛ cia confuse now. Ci gua̱n yɛ thuɔ̱k. Cɛ thuɔ̱k yɛ mɛn kɛl. Mɛ ci gaat Nuäär jɛ lar wä ji̱ ram mɛ kärɔadɛ mɛ jiäkɛ. Ɛ gɔaa ni wä Nuäär ɛ kɛl. Bia nɛn ɛ te ri̱wdun tɛ tëëkä. Ciɛ la lar yɛ wä bia li̱w cä inɔ. Nhɔani ɛ wä kuɛl te tëëkä ɛ run. Gua̱p bi Nuäär rɔɔd bɛ cuŋ ɛ ba kua̱n Nuäärä. Bia can ɛmɛ cia kam Nuääri bia kulɛ wä guäl. Ɛ bia nɛn. Ɛ jɛn go̱o̱rä ni puɔ̱ny ni mɔ. Cä ya go̱o̱rä wä bia li̱w. No. Nhɔani ta̱a̱dun tëëkä. Kɛ bia kulɛ bä ŋa̱c cieŋ dɔ̱diɛn ɛ wä ɛn dhɔn Nuäärä ram ɛ gulɛ destroy gul ka yɛn. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. My last message ciɛ yɛn gaat Nuääri. Ŋa̱cni jɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn ɛ ku kɛl ni joc liŋ li̱th. Ba ko̱r ba lat, ba lat, ba luɔ̱k, ba luɔ̱k, ba luɔ̱k. Ciɛ wur cual mi duŋ kui̱mɛ kɛ Ŋundɛŋ ni kä ben kä rɛy lɔɔkä kɛ ŋa kä Bentiu. Mäni ɛ wä ba governor. Wurɛ nakɛ ti nɛy dhɔrɛ wanɛ mɛni dhɔr mi yual Kitchener mi wanɛ. Lord Kitchener mëë la liŋɛ tɔ̱ wä mi cual Lord Kitchener of Khartoum. Wurɛ mɔ ca bɛ honor kä Canada. Ɛmɛ la cua Lord Kitchener of Khartoum. Ɛ wurɛ mɔ ɛ ca näk kä Bentiu ɛ wa näk kä gua̱c ɛ Barkadhɛl ɛn tämɛ ca bɛ moc wec kä Canada. Wec mɔ mëë da̱ŋ la cɔal ɛ Berlin. Ɛ duŋ nɛn cɔal i̱ German. But kɛ wee ba wurɛ ca wä nään Nuääri i̱ ba honor i̱ liŋ li̱th ca bɛ moc kɛ wec wärɛ mi cɔal i̱ Kitchener. Jakä Canada. Nɔmɔ wee buɔ̱m Nuääri. Buɔ̱m ɛ kɛ jiɛn. Buɔ̱m ɛ jathin mɛn ɛ walɛ. Nɛy ti kɔn in biɛ di thɔɔk yi̱ yɛn. Kɛ thokdun ikɛ mi̱eth. No. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär mëë kɛl ɛ kui̱l jaak bum ɛ bakä ni mäni governor. Ɛ governor that wunɛ ram mi la käm ni Sudan ɛ liw. Ɛ duŋ mi ɛ do̱r ɛmɛ. Cär mi ca president duŋ British ca ni mi käm ni mi kɛ colonization yɛn ɛ dan. Ya nɔ Nuɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c jɛ punishment in te mi kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn ca duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri mi ca kɛ lat ɛ jiäk. Ciɛ bi nɛn kä liŋ li̱ni ba wä report ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛn, ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ a lat kɛ jiäkni. Ŋäcnɛ ɣöö kɔn nɛy ti ŋäcnɛ ŋɔa. Ŋäcnɛ ɣöö punishment. Kɛ ɣöö kɔn mi te nɛ ko̱r kɛ liŋ li̱th kɛ another way around. Lat bɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Ɣän a jɛn gua̱a̱th dee ruacdä pek thi̱n walɛ. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri, kapɛ ni rɔ bum. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil mi ka̱mɛ nɛn. Juuc ni wa a kɔn ni, a ni ɣɔn 6 million. 6 million. 6 million. Nɛy ti million ni bäkɛl ɣɔn ni. Kä Europe. Kä Juuc. Ɛn tämɛ tɛt Israel ɛn tämɛ. Ciɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n käpnɛ. Ɛ kä näk in ja̱a̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rikiɛn. Cäŋɛ bi table bɛ rɔ tään ni nɛmɛ. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ bi nhɔk kä South Sudan wee cualɛ ja̱ŋ. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Ja̱ŋ mi wee ciɛ mɛ ca wee ca ji̱ Peter jiö ɛ Jesus. I̱ ji̱n i̱ biɛ gaŋ ɛ diɔ̱ɔ̱k. Ja̱ŋ kä South Sudan cäŋɛ bi table rɔ tään ni nɛmɛ. Mi ciɛ jiö ji̱n ja̱ŋ bɛ ba gak kɛ ji̱. Nikɛ gak in di̱i̱t. Nuäär ɛ kɛl. Kap ni rɔɔd bum yɛn gaat Nuääri. Ɣän kuɛ tɛɛ mal.